Re. Ten a ran. Aze Ya, allez, Ah ouais. poent eo. Mat eo ur wel kizidik deus an endro ha peus ket c'hoant da deurel re a draoù bar boubellenn. Neuze pezh a ginnigan deoc'h herie a zo diskiñ penaos sevel karrezennoù evit netaat e bizaj pe tennañ e groc'hen dre vras. Herie omp ba Brest gant Aziliz eo diskiñ penaos ober se. Tangi, prest out, deomp dezhi. Mat eo an Aziliz? Ya, ma kenañ ganit. Met matre, extra, prest out? Ya. Ok, neuze herie vo zaouet karrezennoù evit netaat e bizaj. Ya, je sais. Bravo em degat, evit Alors. fardozi. Immense. D'investmotons. Poent bambou. Pochul kemer ivez servietenn kozh, un tu flour a zo, Ya. un tu rustoc'h. Cisaille. Ok. Pouez-tre. Graet 'm eus ur patrom gant un tamm kartoñs. Ya. Ur c'harrez Pegen dek-war-dek. Dek-war-dek. Spilhennoù. Ur reolenn. Ur stylo. Matre. Skrivañ an danvez. Seizennoù. Ha pisetennoù. Pisetennoù. Matre. Kenkaz. Ah. On mignoned. On mignon mignon karet. Ya. An découpe vite. An découpe vite. Ne, prest omp. Ah, prest omp. Da Eh gwriat. Edomp. Gant ar Deomp mekanik dezhi. memes tra. Gant ar mekanik. Deomp dezhi. Aze n'on ket sur a vo ma mignon. Ah. Morse ne teuin a-benn. Ma n'eus ket d'un toull. Oh non. Allez. Mate vo komañset evit gant bra. Evit didroc'hañ? Didroc'hañ an danvez? Dek war dek. Dek war dek. Pet vo gwet herie? Mate un dek bennakat. Ya, pe rez gant ar reolenn, pe rez hor patron. Mat eo. Boeon bugel n'on ket barrek da didroc'hañ reizh. Se zo un dra zo chomet sekret vit. Allez, on bet jedet mat, peogwir zo un arz war pep karrezenn. PKG. Prest eo? Prest eo. Ah, bremañ. Ret eo ober ar memes tra war ar spoen. Ah, cool. Ya. Ya. Neuze, bon, Kontet la vo reine penaos oa pet, oa ket ezet. Well, ma welit, n'eo ket ezet. Mais vo ket gwelet sañset goude. Mat eo? Ma. N'eus ket met ur ruilhad bremañ. Setu. Un arz, oui. Hag ur bambou. Ya, neuze. Me ret eo lakaat anezho, neuze Un tu mat tu war tu contrôle. mat. Neuze, ma peus c'hoant an tu flour da vezañ dulet, Ya. ret lakaat anezho kriz. Neuze, ma mamm c'hoant e vije se meiz, e vije gwelet, e vez lakaet da gentañ en diabarzh. Hag an arz ivez, penaos an tresadennoù, e vez lakaet en diabarzh ivez. Neuze, tu mat war tu mat. Sklaer eo? Perak gant Alors, pisetennoù? Giz peus c'hoant. Lundi. Diskol zo? Div skol zo, ok. Ba, Neuze, diskol dimp de skol dit-te. Me skol din-me zo skol deus ar Zo re skol. lezirek. Ok. Unan ar pep kostez. Ya. Ha peogwir e fiv kalz ar bambou e posubl lakaat ur spilhenn e kreiz memes tra E kreiz. evit bezañ sur ne vivo ket. Ne vivo ket. Ma. Ma fell dit ar lec'h Ya. kaout un tamm seizenn war kreiz ar c'hostez. Ya. Evit kregiñ un drederenn deus ar c'hostez. Ya, ok. Leuskel un toull evit Ya. didreiñ al labour Ya. ar lec'h. Ok. Leuskel un toull a per centimetr, mm -hmm. mat. Un toull pevar centimetr, pa ven o ruilhañ. Ya, O ruilhañ. Poent eo c'hoari gant ar bedalenn bremañ. Tangi. Neuze vo diblaset ar bisetenn. Evit kregiñ. Ya, un drederenn. Un drederenn dre vras. Ah bah ya. Tiré yelo Ya. Restez? Ya. Ah ya. Treiñ. Treiñ, neuze sav An troad. Ehan, pisetenn. Bah j'ai tu. Ya. Bet an a-dreuz. Ya. Sur. Bon, neuze, c'hoazh e vo ket memes cher. Lan moa dit penaos e vijen dizampart. Mat eo? Non, pleget eo. Oh Tangi! Morse ne teuin a-benn. Morank. Gellet vo ar lavan. Ma n'eus ket un toull. Oh non! Allez. Reskevil. Ha paouez bremañ o Ya, gra un un neudenn. Neuze, Ya. ki war gil, un tamm. Hop, ha setu. Mat eo. War ranket hag-eñ talv ar boan diskwel-se. Ouais, mat eo. Bremañ e Bremañ, ba, E vez- jet vo ma 'z eus un toull peget. En, en an dremen ar sizail. Barzh. Non, n'eus ket toull ebet. Non. Non. Ah mais eh, Eh. fin. Non. Bon. Neuze, ret eo... E pennañ an daou emañ an toull. Ah ya. N'eus ket ditroret ar c'hornioù mat Ouais. Ma, mat eo, gant a ra? Ya. Bountañ ar c'hornioù. Hep toullañ. Ya, diwall. Setu. A-dreñv e lakaan me an tamm seizenn. E ar wech-mañ e vo gwelet ma ma konnerioù. Ur spienn? Ya, ur spienn e c'hellez lakaat. Diwall. Pezh Ya. Setu. Setu. Setu echu. War gil. Ma. War war un war un Echu. Hag echu. Wouh! Unan. Un zo bet kuit. Setu. E dit ra. Ne, penn kentañ oa ur garezenn. Bremañ eo ur stumm newe. Mais bon. Mais bon, flouré. Ya. Bon. Ah, ya, kalz gwelloc'h oa peogwir ne oa ket. An eil. Bon, ok. Oh non, war-raok Tanguy. Oh. Non, non. Et... Action. Ah oui. Ah bah oui. Setu kalz gwelloc'h d'am soñj. An teus keñveriañ. Se oa An gentañ, an eil, hag an hini diwezhañ. Ben a fin e estre hein, zewel karrezeno. Ya. Dra aezetan an soñj de, de fardañ, de zewel gant amikennig gwriat. Bon, a-raok mont gant ur jupenn, ma te e chom labour din deoc'h. Un toullad mammez a chom d'ober. Merci bras dit, Azilis. Mann bet e Clarisse. Ha kenavo tudoù, kenwejal, gant plijadur. Kenavo!